Bayethe wena waphakathi. Silo sikhulu, libito lami nginguManqoba wakaKhumalo, ngisuka elwandle phasi kwababe Chief Nkamane Mkhatshwa, indvuna yami nguDumsani Dlamini. Silo sikhulu, ngithole umbuto lengitawuphendvula, ngitawufundza ngesiNgisi bese ngiyawuhumusha bese ngicala kuwuphendvula. Uthi lo mbuto, "What is your understanding of the separation of powers between the three arms of government? What is your understanding of the separation of powers between the three arms of government?" Bese uyachubeka lo mbuto uthi, "As Prime Minister, what would be your role in making this system of governance run efficiently? As Prime Minister, what would be your role in making this system run efficiently?" NgesiSwati, silo sikhulu, lo mbuto uthi kunemikhono lemitsatfu yahulumende, engabe kuyini kucondza kwami ngekusebenta kwalemikhono lemitsatfu yahulumende, ikakhulu ekuhlukaniselweni kwemandla amunye namunye wawo, nekwekuthi ke uma ngabe ngingahola hulumende ngingenta njani kutsi lemikhono lemitsatfu isebentisane kuze kwekuthi kuphile live? Silo sikhulu, ngitawucala ngichaze lemikhono lemitsatfu bese ngichaza kusebenta kwayo ngekwehlukahlukana kwayo, bese ke ngingena ekuthenini kube bengingathola litfuba lekuhola hulumende bengingawasebentisa njani lama three arms of government, lemitsetfo lemitsatfu, kuze ukuthi hulumende wembube asebente kahle. Lokho ke kwesibili ngitakwenta ngisebentisa tibonelo letimbili lokungumcondvo lenginawo kwekuthi hulumende angabasebentela njani bantfu bengwenyama. Kafishane, silo sikhulu, ngicela kusho kwekuthi live licala libe nevision. Sinenhlanhla kulelive, inkosi isinikile ivision, bese le constitution yelive nako konke lokwentekako lokufaka ekhatsi lama arms of government lamatsatfu asekela le vision yelive. Lokuhluphako kulesikhatsi ukhandze kwekuthi i-legislature, iphalamende, ine vision yayo, hulumende une vision yakhe, tinkantolo tine vision yato, kute kubambisana nekudonsela ndzawonye kuloku lokutsatfu ngoba abakakahlangani ngembono munye. Kumele kwekuthi sati kwekuthi noma the three arms of government ehlukene, kepha lakwentako kwekuthi achuba umbono wengwenyama lekunguwona uthi bantfu bemaSwati le etinkundleni ababe nempilo lengcono. Ngeke lama arms of government, lemikhono lemitsatfu yahulumende, icabane uma ngabe yati kwekuthi thine sishaya umtsetfo siphindze si hold hulumende accountable, hulumende ati kwekuthi thine sitawuletsa ema services kubantfu ukuze ukuthi bantfu baphile kahle, bese tinkantolo titsi thine lo mthetho loshayiwe sitobuka ukuthi sive nahulumende siwulandzela kahle yini. Sonke sisebenta ngendlela yethu, sigijima esipolweni sethu, kepha sonke sifuna kufika lapho ingwenyama isibitele khona. Kumcoka kwekuthi asasebenta lama arms of government, lemikhono lemitsatfu yahulumende, kusetshenziswane kuze kwekuthi kube bede lokucabanga ukuthi utiphethe, ngoba sonke siphethwe inkosi yinye, sine constitution yinye. Silo sikhulu, kube bengingaba nelithuba lekwekuthi ngihole hulumende, bengingacala ngekwekuthi ngichubeke ngale vision yengwenyama kwekuthi live lakaNgwane lukufanele ukuthi libe yi-first world status. Loko, silo sikhulu, siye sikhulume kalula. Kepha ngifuna ukuthi lamuhla uma ngabe sitawuthi umnotfo wemaSwati so uyakhuphuka, loko akusho lutfo uma ngabe liSwati lelile enkundleni emakhaya lapho khona mhlawumbe kutsatsa nema-hour lamaningi kufika edolobheni, bangakuva emaphoketheni awo. Yintfo nje lekhulunywako bayive ngetindlebe, emaSwati angakuboni. Hulumende uyabe sowusebentela abantu ngesikhathi lo mnotfo sowusebentela umuntfu lolekhaya. Ithi indvuna yetemafa noma indvuna yehlela umnotfo, ithi umnotfo ukhuphukile, bathi bantfu yebo, siyawuva emaphoketheni etfu. Kwanyalo sisengakefiki lapho, sisengakefiki lapho. Lelisuke lengicela kulibeka lamuhla briefly likhuluma ngaloko kutsi singafika njani. Ndabe sengibekisa kutsi lama three arms of government atawubambisana njani kuze usilelisu liphumelele, bese ngihlala phasi. Kwekucala, kufanele kwekuthi kube nema areas, tindzawo lapho khona lo mnotfo uyawuthiwa ubekelwe nje emaSwati, hayi bekuhamba. Kwesibili, kufanele kube nema sectors alomnotfo la siyawuthi khona lapha kule sector le, ngiyabekisa i-transportation, asiyawumkhandza wekuhamba. Kwesithathu, akube nema incentives lakhiwa nguhulumende. Lama incentives entelwa ini? Entelwa kwekuthi sente naku lesithi i-import substitution. Lesikuthenga ngephandle, malithi iSwati sengitakwakha la khaya, linikwe i-incentive ukuthi kutawuphela iminyaka lemibili ungayibhadali ithekisi. Lokho kutawukwenta kwekuthi lo mnotfo siwuve emaphoketheni ethu. Kwesithathu, uma kunenkampani yekuhamba lesiyisomako ibuya la ekhaya, sinika lawo ma-incentives, ayikhombise le nkampani kwekuthi ngicashe emaSwati lamangakhi lamasha, ngicashe emaSwati lamangakhi labomake, ngicashe emaSwati lamangakhi lakhubatekile, ngithenga lokungakanani emaSwatini, bese ngikhona iqualifya kulama incentives, sitowuva lo mnotfo emaphoketheni ethu. Kwesine, sente industrialization. Industrialization ithi uma ngabe ungibuy cash utawuthengisa emafosholo, asawungasawathengi esikhwahlande, sale kubaleta inkundleni nema-industrial zone ekwakha emafosholo, ekwakha tipeyidi, ekwakha yonke intfo longayithenga uyakhe la kaNgwane, bese hulumende wakha lama-industrial parks le etinkundleni. Lokho kutakwenta ukuthi masithi umnotfo uyakhuphuka siwuve lamakhikhini, ngoba le mali leyakha lo mnotfo ayiphumeli ngaphandle. Kwekugcina, masente emathenda, selesiciniseko silosikhulu kwekuthi lamathenda le mali asiyikhipheli ngaphandle, yemaSwati, itawukwakha lo mnotfo, ngoba kuba nethenda ya 12 billion, ukhandze ukuthi sesibhadala lo 12 billion ne-interest yayo for the next 25 years. Le mali iphumela ngaphandle, sidaba netakhiwo letinhle, simangale ukuthi atisebenzi ngani, ngoba la makhikhini ethu akunalutho. Kepha uma ngabe konke lokhu kula ekhaya, utawusebenta lo mnotfo. Letinhlangothi letintsatfu-ke tahulumende kule example yami titawusebenta ngekwekuthi iphalamende ishaya umtsetfo lotawukwenta loko. Ngiyajabula kuthiwa ushayiwe loyo mtsetfo, ubitwa nge-Citizens Economic Empowerment Bill, bese hulumende uyakwenta, iphalamende imholder accountable, bese-ke tishaya imitsetfo noma-ke tinkantolo tenta siciniseko kwekuthi kuso sonke simo lowo mthetho uyalandzelwa, longawulandzeli athole lokumfanele. Bayethe Nkosi wena waphakathi, Nkosi.